Ndabhala apha. Lo le wemfethu. Yijiyo le inixakile le wey. Yabona ke mfethu, ngoku-good ke kwezweni. Good phaa ku-emotional science. Undilala ngalo mjiki kwezweni. Laa mjiki udazile. Ukhambe mntatsha apha. Amntatsha umjita for ndizobhala. Nanku ntanga. Yona ndabhala. Enza ntoni? Ndizibhala ijiyo. Xa kwele wey apha. Into enqawu mntana enquma inyama emdaka. Yabona. Hey, kuyabuzwa apha leliphi ilizwe sisondele kwi-US? Yes. Ah, manhlini ntanga noludomu nje ndizibhanxe ezi. USB kaloku bafethu. Hey, unyanisile lo mjita. Mangapha amagama e-US mathathu mos. Mathathu. Mangapha we-USB Mathathu. Ke ngoku. Tshini, ndaze- Bangapha. Hey, hayi man, tshini. Hayi man, hayi man.